Усур'ёз за знешні выгляд жылых кварталаў у Пінску ўзяліся з 2017 года. І цяпер эстэтызацыя гарадскога асяроддзя – адна з задач архітэктараў і дызайнераў. Паралельна з пошукам мастацкіх рашэнняў для новабудоўляў разважаюць, як палепшыць выгляд ужо існуючых шматпавярховак. Выбираем дома, которые более требуют подхода по устранению сырости и продуваемости. И уже как-то пишем задание, вначале включаем его в план по капитальному ремонту и делаем проект, согласовываем с архитектурой, как мы видим, вот такие цветовые решения предлагает архитектура. Что-то делаем собственными силами, где-то, где нет возможности, выполняем силами подрядчика. Усе работы за кошт гарадскога бюджэту і за сродкі адлічэнняў жыхароў на капрамонт жылфонду. У мінулым годзе новую вопратку атрымалі 18 аб'ектаў. До конца 2018 года мы планируем 10 объектов. Это такие, как Федотова 26-28, Савича 11, Первомайская 125, Желтовского 9, Клещева 17, Молодежная 60, Ильина 30 и Рокоссовского 31. А также выполнен будет ремонт фасада по капитальному ремонту, это Калинина 1, Партизанская 18 и Машковского 6. Жоўта-чырвоныя і цагельна-зялёныя яркія прыгожыя фасады жылых дамоў радуюць вока мясцовых жыхароў. Фасады очень интересны, они всегда бросаются в глаза и радуют, когда выходишь из подъезда, напротив красивый яркий рисунок. И это не только в нашем дворе, вот как езжу по городу, во многих старые дома утепляют и потом разукрашивают очень креативные рисунки. Ёсць і прапановы. Хочацца, гавораць жыхары, каб форме адпавядаў і змест таксама. Ну, конечно, преобразился дом. Ну, желательно, конечно, чтобы до конца бы доделали, а так, с этой стороны, конечно, и очень красиво. И сделали, чтобы тропинки, тротуары. Здесь-то вот фасад красиво, а вот немножко внизу оставляет желать лучшего. Камунальнікі ў сваю чаргу абяцаюць суадносіны формы і зместу прывесці ў адпаведны баланс. Паралельна з мастацкім афармленнем вядзецца работа па цеплаізаляцыі фасадаў шматпавярховак і планавых рамонтах. Марыя Кобец, Дзіяна Мішчук, Аляксандр Дзячэнка, тэлерадыёкампанія «Брэст».